Bang, Orang Sunda, Bang. dia sengaja kecil-kecil Hah? karena mulutnya bau abab. Oh, luar biasa. Batalin nih. Mana? Taksi mana? Mau duluan deh. Nggak apa-apa. Gua kasih tahu lu. Ada liriknya kan? Ada. Lagi ulang. Kenyat. Aduh ya. Semuanya yang tahu. Mulai. Woi, kahonnya jangan minder. Uye. Kejam. Bangun pagi ku gosok gigi sinar di hari. Seiring Bob Marley nyanyikan lagu cinta. Cakep. Aku belum mandi dan gosok gigi, aku sudah di air. Dengan segelas kopi ku pandang lautan lepas. Cukup, ganti. Ada yang request, sorry. Ada yang motif lain nggak katanya dari reggae tapi yang lain, tapi Indonesia? Yang lain. Sorry ya, kepotong-potong lagunya. Lagunya kepotong-potong. Jadi gue lagi nyari ritmenya nih, yang cocok beatnya di mana nih? Untuk Yeroy lagunya yang cocok di mana nih? Gue lagi coba pancing. Religi kayaknya kena dikit. Tadi lagu pop kena dikit. Nih reggae nih, gue mau coba nih. Yang lain. Terak tak. Cakep. Wait, sorry. Nih sorry banget. Nih kayak pemain akustiknya lagi magang nih. Lagu reggae begitu banyak ya tadi. Cut. Lagu apa ya? Gue juga bingung. Gitu ya. Cocok ya, kita sepakat Uncle Bob. Cocok Uncle Bob. Oke. Jangan lupa kita tepakuin. Wah, Bohemian Rhapsody Uncle Bob bukan? Itu Queen ya? Lain ya? Sorry ya, ini bawaannya reggae aja nih. Sorry ya, bawaannya aja. No money no dong. Cakep jadinya. Tak. Bentar tahan. Mau saya Ya, sebentar.